Arlon Society ahin mate president, secretary atum ahin pen, bang atum la staff ahin pen non kevangji nanglitum 1 tarik arni pen kesang pipo pusi arjulonglo. Si labangso asang kipi ke nanglitum non abang ke chiklo 3 pen tip si pidetji pu labangso aputhak ahok ma nanglitum ladak kadokave ration card kedo atum aphan nanglitum kopi a-message pi? Labangso aputhak nanglitum aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Si labangso aputhak abang ke secretary ahin pen nelitum aphan kapachini pon ateng abang ke labang ke ahoklo. Non labangso chiklo 3 pen batai si nelitum detpo. Lasi labangso abang ke isi abang ke ilitum along jasemet abang ke barla apor pusi labangso ahut kejam keche lapen lang kethe pen konat ne lapuson akasiksak dokok titi. Laso pusi lasi la chiklo 3 pen batai isi abang ke ilitum along ke lang tui pine avedet tahai seta all ilitum la Assam angkang along lapuson ta chetong nangkok titi. Laso pusi laso abang ke chiklo 3 pen batai si lasonsi non 1 tarik pen 10 tarik an abang ke lasonsi ke tum. Nanglitum dak chot ma, mano kaprek kaprek ta lapu ma? Along kaprek kaprek ta lason. All Assam. All Assam. All Assam ta lapu jadi. All Assam. Chiklo 3 pen tip si pidetpo. Te labangso arni aphan kadokave atum kachesik kachedang nangji abang ke kopi pi asonsi chevan nangji latum, penang atum ke din 30, din 20, din 40 lapuson ta doji. Kalang. Lasi laso ahut pulote alangtum aphrang pen komane bang lin 10 pulote, chiklo 3 pulote lin 30 longpo. Lapusi alangtum ta jarong setame themuchot chevan nangpo, ingtong setame themuchot chevan nangkokpo. Lapen ako la chiklo 3 pen aphi pen pisi pithu nanglitum? Itum September along pen ansi ako chiklo jonjon ako September pen pipon. Mo September pen pusi karjulong. September pen kachiklo jon nangsi ako Ako pipon thupo. Ta non abang ke la chiklo jon 3 la non abang ke itip si pidetpo. June, July, August an abang itip si pidetpo abang ke. Nanglitum la non 2025 abang ke lapen aro kaprek kaprek ladak Dem Society along aron kaprek kaprek lapuson ta kepachini pon thuji ma? Laso aputhak abang ke, ke ko ilitum along secretary do, lasi alangli ahin pen kethan pon. Non amana kenangsot ke avelang, je lason son pachini nangji pu abang ke aphrang pen jitu government a-rule and act ateng pen, laso ateng pen si dambomlang, non abang ke klembomlang. But abang ke nelitum aphan than instruction ave, angsong pen ta. Lasi nelitum non abang ke lason lason pu abang nangthan theklang. La jitu as a department instruction aso ateng si klembomlang. Lapen non kaprek akimi klempon thuji lapuson ta dolang ma? Akimi klemponji abang ke la population jitu nelitum adha an klem-etlo, non adha dolang. Labang ke jitu supply pen neli a-department pen nelitum nangthan ateng te mane June July angbong chokji pusi nangkipu. Lasi chok pulote la avelo nelitum keklem nangji ke, ini ke nelitum akam keklem tanglo, lasi non asap o dolang. La klem ta nelitum population abang ke under Dolamara LAMPS abang ke complete pu.